Ассаламу алейкум достар, сіздермен бе Кюбір арнасына қош келдіңіздер. Достар, бұдан бұрынғы видеодағы Microsoft кеден Иканның жаңа клипіне мен реакция түсірген болатын, және де ол клипте мен айтқан болатын, комментарияға жазыңыздар, кез келген персонаж және де өзіне ID қалдырыңыздар. Мен сіздердің араларыңыздан адамдарды таңдап, соларға кез келген сендер қалаған персонажды беретін боламын деген мына бала отты, және мына бала отты. Сондықтан, достар, құттықтаймыз. Ал енді бүгін, достар, бізде қызықты рубрика. Достар, қандай рубрика? Бұдан бұрынғы рубрикада болған, мен мирға кіріп, оларға загадка қойып, там жұмбақ жасырып, оларға подарок берген болатын. Кез келген вообще қалағанда. Осы жолы енді былай істейміз, мирға кіреміз. Қазақ, қарақалпақ, қырғыз, әйтеуір қазақша түсінетін бауырымызды іздейміз да, және де оған эмоция көрсетеміз. Егер ол эмоцияны, мен көрсеткен эмоцияны 5 секунд ішінде қайталап көрсете алса, онда оған кез келген подарок беретін боламыз. Кеттік онда. Бролар, донат хатиінді қайдан аламын деп бастарын қатып жүрме, және киберспорттық ойындардан хабарым болса, онда төмендегі демеушіміздің сілтемесіне кіріп, QBRO промо белгісі арқылы тіркеліп, Force Buy бонусын алып, керегіне жаратсам болады. Епсін. Қазақсың ба? Мен по-русскому. Жоқ. Салам алейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсың? Көр жақсы, өзіңіз қалайсыз? Ал деп. Короче, мен саған кез келген эмоция көрсетемін. Егер сен ол эмоцияны 5 секунд ішінде қайталай алсаң, онда мен саған кез келген подарок жіберем. Окей? Қандай эмоция? Примерно. Ну, в этом и прикол же. Да. Жарайды, үш эмоция көрсетемін. Окей. Үш эмоция. Аха. Үш, төрт, бір, екі, жоқ да, точно, окей, жай санамай қойнан да. Так, ары қарай, екінші эмоция. Так, қайсын көрсетем екен. Қайсын, блин, донатерсін, походу, 100%, сенде какой-то популярный бар. Бір, екі, үш, потому что непопулярный, ой, сенкі чисто олдовский. Окей. Так, и соңғы, ну, блин, мынау болу мүмкін, дейді ой. Бір, 2, 3, 4, 5, жоқ па? Ау, ешқайсың баймаған мұндай эмоцияларды, просто эмоциялар. Ну, я мен әді, донатер емес балаларға кішкене подарок жасайын деп, простой эмоцияларды алдым, ол қаттар бәрін деп. Друзья, ролды саласын ба? За что? Не үшін. Давай, друзьяға эмоция. Тағы бір попытка. Друзьяға эмоция, давай. 1, 2, 3, все, окей, все, хабуда, друзья. О, Арген. Ой, Арген. Туф, кыргыз бауырымыз кірет. Йо-йо. Синур? Алейкум, покажи. Алейкум, ассалам. Синур, қалайсын? Покажник дейді. Салам алейкум, покажник дейді. Мен атым бар ой? Покажник сенес. Қалайсын, Синур? Йо-йо, покажник. Ты что, не поймаешь на казахском, не поймаешь, да? Ты понимаешь на казахском? Ладно, давай. Давай. Блин, казахадам, да? Туф, кишине, бот, кырды, де, куану отцам. Валейкум ассалам. Пәке, қалайсын? Да, шүкір өзіңіз. Қара, сен мен бір викторина ойналың келе ме? Әрине. Қазір мен саған кез келген қосыл тұрған эмоцияны көрсетем. 5-ке дейін санай, мен сол эмоцияны қайталап көрсетті алсам, мен саған ойыннан кез келген подарок бере аламын. Жарайды, көрсетім. Басар жоқ. Жүзка, қай жерде сенде жүзка? Жүзка, Ахин, ырым ол, ырымдап қойған. Ырымдап? Басар жоқ, 1 миллион деп ырымдап қойсам алдың ба? Бәке, қара, біріншісін көрсетем қазір. Ал, дайын болсан, кет, 1, 2, 3, 4, 5, жоқ да? 1, 2, 3, 4, қолай жоқ, мен специально әдей оңайларын алам. Менде оңғандар коллекцияда тұр. Ай, видиш, мен әдей донатерлер емес саласын деп. Так, окей. 1, 2, 3, 4, 5. Резко. Жоқ, да? Окей, жарайды. Жарайды, бәке, не повезло в этот раз. Жүр, негізі мынау бар еді. Мынаны көрсетем қазір ұтып алушы едім. Ай, деп. Ана QBRO. Сен жо, қыз жуан дауысы бар қызсың ба, әлде сиськасы бар жігітсің ба? Бір қыздың аккаунтымен отырмын. Бір викторин ойнағың келе ма менмен? Иә. Қара, мен саған қазір өзім кез келген эмоциямды көрсетемін. 5-ке дейін санаймын, егер сен тура сол эмоцияны көрсете алсаң, ойыннан кез келген подарок жіберемін. Йо, бармай.
Менде эмоция дагы. Көрүп. Так, атың ким, кстати? Бексултан. Бексултан. Кетти. 1 2 3 4 5. Жок па? Так, көрсөтпө, көрсөтпө, өзүнүн эмоцияң көрсөтпө, айтып мен көрүп коём ал. Сынууну көрсөтпөйм. Онда 1 2 3 5. Жок па? Эй, көрсөтсө лолду. Менде лол бар. Көп жарайт, болды көрсетпеймін. Онда 1 2 3. Қалай жүрек жоқ, елки-палки. Жүрек қатты емес. Да? Ну, обычно еще сисястый қыздар, обычно жүректер жақсы көреді ғой, елки-палки. Ай, қатым батта просто. Ай, Бексултан, не повезло, не стесін, жарайт. Мирон? Ай, Мирон? Привет. Сәлем, сәлем. Қазақша сөйлейсің ба? Не, я русский. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Микрофон бар ма? Бар, бар. О, қалайсың? Қара. Сен викторина, мен викторина ойнағың келіп тұр ма? Иә, иә. Короче, мен саған қазір эмоция көрсетем. Егер сенде тура сондай эмоция бар болса, мен саған ойыннан кез келген подарок жіберем. Қалаған. Эмоцияны сен қайта 5 секунд ішінде қайталау керексің. Иә, понял. Қазақсың ба? Қазақсың ба, қырғызсың ба? Қарақалпақсың ба? Қазақ. 1 2 Жоқ, жоқ. 3 Так, окей. Келесі. 1 2 3 Менде жоқ болмаса. Ай, онда былай қара. 1 2 3 Базар. Блин, по-моему, гүл бәрінде бар да, паста гүліп көрсетсе. Все, базар жоқ. Давай, кез келген подарок таңда. Қазір стримде отырсыз ба? Жоқ, стримде емес, жай. Видео түсіріп отырмын. Это давайте, это керек емес, это подарок. Просто друзьямды тұра берсеңіз болды. Керек емес подарок. Неге тұра берсе бола ма? Просто керек емес, просто подарок. Менде бәрі бар. Қайтесің, мен бәрібір менімен ойнамайсың, как бы. Жоқ, просто уважение ғой. Подписчик. Ладно, все. Респект. Алло, да. Ассалаумалейкум, естіліп тұрмын ба? Сен қазақсың ба, қырғызсың ба? Қазақпын. Кез келген эмоция көрсетемін. Және де егер сен 5 секунд ішінде сол эмоцияны қайталасаң, онда мен саған ойыннан кез келген подарокты беремін, қалаған. Давай. Давай. Я дайын. 1 2 3 4 5 Жоқ та? 1 Күте тұрмыз да, күте. 2 3 4 5 Бар ма? Жоқ ондай. Соңғы попытка онда, бро. Все, соңғы мүмкіндік. Егер қазір нақты көрсетсең, онда мен саған подарок беремін ойыннан кез келген. 1 2 3 Йо, мен оны аптыстым. 4 5 Да ты че? Неге алыстадың? Йо-май. Жаған ойынмайынды, ева. Атың кім? Атым Рамазан. Рамазан, давай. О, Рамазан айында. Рамазан айында Рамазанға соңғы оразаның құрметіне бір соңғы побед керек. Айтсы ба? Ал, Рамазан. 1 2 3 4 5 Окей. Қалай жүрек жоқ, ема? Жүрек популярды ғой. Микрофон. Микрофон. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Алихан, қалайсың, бро? Жақсы. Қара, Алихан, менде саған бір викторина бар. Қандай? Қазір мен саған эмоция көрсетем. Егер сенде дәл сол эмоция болса, егер сол эмоцияны қайталап көрсете алсаң 5 секунд ішінде, мен саған ойыннан кез келген подарок жіберем, қалаған. Көрейік ал. Жарайды. Бірінші эмоция. 1 2 3 4 5 Жоқ да? Давай. Айта беріңіз. 1 2 3 4 Жоқ да? Окей. Да. Все, вы уже жоқ уже? Сен кеш көрсеттің ғой. 5-ке дейін санадым ғой мен. 5-ке дейін санап, сен қойып алып үлгермеуің керексің. Скриншот етіп отырамын ғой, үлгермей қалдым. Ай, скриншот самосаж, викторина ойнап отырмыз ғой, бро. Давай, үшінші попытка, соңғы попытка, бро. Ағай, запрос қабылдайсыз ба? Ну, давай онда қазір идея сен нетсен, запрос қабылдаймын. Жақсы ма подарокның орнына? Ей, мама. Дайсыз ба? Кеттік. 1 2 Красавчик. Бар екен лол, базар жоқ. Ал, жарайды, друзья, қабылда, бро. Бол,
қалдан, маға рахмет. Все, друзьямыз. Ма достарына көрсетемесін. Все, давай, салам алейкум, бро. Ай, бай, мен жәкіріп, бұл саған ол, знакты көрмей қалдым мен. Қос басқадан ба деп ойлақа, баса саған ол. Е, ой, сәттілігін ұрып тұр екен ба. Ма, қош кеткен саған. Шын атың кім? Ертісіна. Ертіс? Неше дейсің? 11 демін. Ай, падан түшімей ұлысқа маған. Онда друзьямнан алып тастайын ба? Жо, жарайды, друзьямнан. А қандай подарок қалайсың дейміз? Дискотека. Жарайды, Алматының қай мектебінде оқисың? 50. 50-ші мектеп, ол не дей ма? Алаттау шықты ма? Жаңардан салғанды 50-ші мектеп. 14-ші мектеп. 14-ші мектепті білесі ба? 14-ті білейм, я соң қасында ма? Е. Почтаны қарады ма, почтаны? Е, ба, рахмет ағай. Жақсы, ас болсын. Ағай, сау болыңыз. Сау ол, ерте сау ол. Дискотеканы қойып кетіп барады ғой. Хорош. Салам алейкум. Уалейкум ассалам, қалайсың, Бура? Жақсы. Қара, Бура, сен мен бір ойын ойнап тастайық. Бір эмоция көрсетем, 5-ке сейін санай. Егер сен қайталап көрсете алсаң, онда саған ойыннан кез келген подарок жібере. Иә, иә. Ойнаймыз ба? Иә, бірақ менде қазір ше, менде ондай мықты эмоциялар жоқ та, кішкене оңай көрсетесіз бе? Иә, оңайын, әдей оңайын салып қойдым. Бәрінде бар эмоцияларды салып қойдым әдей. Там Ака дракон ондайлар болмайды. Ака дракон, там трон дегендер, там сондай ондайлар жоқ. Чисто қарапайым эмоциялар ғой. Иә, иә, бардым. Бірінші эмоция кетті. 1 2 3 4 5. Жоқ па? Жоқ та. Окей. Ал жарайды, екінші эмоция. Екінші шанс, бро, екінші шанс. 1 2 3 4 5. Жоқ па? Жоқ та. Жарайды. Соңғы шанс, бро. Дайынсың ба? Иә, дайын. 1 2 3. Ай, молодец, молодец. Қандай подарок қалайсың, бро? Аға. Ау. Рахмет. Да, не за что. Қандай подарок, айта ғой просто. Жаз бе штаны. Точно? Я точно, жаз бе штаны. Все, жүр. Ағай, сіз жақсы көремін, оның байқай қолдап өтем. Ау, қалай? Сіз жақсы көремін, оның байқай қолдап өтем. Ой, мен де сен жақсы көремін, бро. Почтаны тексере ғой. Я көрдім. Келді ма? Келді, иә. Шалбарың құтты болсын, бұтын тонбасын, бұтын. Блин, қырғыз, қарақалпақ бауырларымыз болса, ол жақсы болар еді. Қырғыз, қарақалпақ бауырлар бар ма? Қырғыз, қарақалпақ бауырлар бар ма? Боташка дейді. Боташка, пташка. Маған не өсөйлеуші, ха-ха-ха. Мен саған қазір эмоция как раз таки көрсетемін. 5 секунд ішінде сол эмоцияны қайталасаң, онда мен саған кез келген подарок жіберемін. Хоть алок набор, хоть алок, хоть ха-ха эмоция, лол, бәрібір. Құйын. Бастаймыз. Так, так, так. 1 2 3 Да ты че, как у тебя есть эта эмоция? Базаржоп, базаржоп. Эмоция ешь енді? Все, все. Эмоция ешь? Жерем, жерем. Қандай эмоция айтшы? Лол ма? Ха-ха-ха. Лол, который, да? Күлетін. Ютуб каналында подписать етем сен. Күлетінмен алок жүрші, аға? Күлетінмен алок? Е. Сесе бір подарок қана жүрдені ма? Онда күлетін. Сен көмес еврей. Точно қазақсың ба? Еврей емесі ма, случайно? Күлетін емоция жүрші ма? Сол керек ма? Сесе жүрем. Сен атың кім? Саламат. Саламат, қай жерденсің? Қай қалдыңыз? Шу. А, шудансың ба? Қара, боташка, саламат. Ну-ка, почтаны қара. Почтаны қара. Рахмет. Саламат болсын. Давай онда. Ка, мені ютубына не подписать етем? Қалай, сен әлі подписка жасаған жоқсың ба? Түф, бірінші сұрау ол керек еді. Давай, еще Q Family-ға тоже тіркел, Q Family-да Q Gen-ге, Q Bala, Q қыз, және мен бірге отбасылық сонда видеолар шығады, және де басқа ойындардан мүмкін шығып қалады видео. Окей? Рахмет, давай. Так, достар, осымен онда аяқтаймыз. Қызық болды негізі. Егер тағы да осындай рубрика көргілеріңіз келсе, келесіде мен осындай рубрика мүмкін стримда, немесе қайтала және подарок ал деген рубрика, достар. Лайк басамыз, арнаға тіркелеміз. Тағы осындай видео түсір десеңіздер, келесіде мен телеграмға айтамын. Осы қазір мен видео түсіремін деген телеграмға жазамын, сонда мирға кіресіздер де қайталайсыздар. Оны екінші бөлім түсіремін. Келісіп па? Онда сау болыңыздар. Пока-пока.